K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Aj uxtaanaqex jo' naq aj uxtaan leeYuwa'. Mexraqok aatin ut ink'a' taaraqmanq aatin sa' eeb'een. Mexk'ehok sa' tojb'amaak ut ink'a' texk'ehe'q sa' tojb'amaak. Chexkuyuq maak ut te'kuymanq eemaak. Chexk'ehoq ut taak'eemanq eere. Jun chaab'il b'isok, tz'ajtz'otq, chiq'b'ilaq, b'uyb'utq taak'ehe'q eere, xb'aan naq rik'in li b'isleb' nekexb'isok wi' texb'ise'q ajwi' laa'ex. Raatin li Qaawa'.